Сахасыра информационный бери сахалы тылынан тахарытын көрогот студияга Оксана Устинова левин маңнай сүрүн сонун тембилсин. Юхэ бүлүнэ хилегер көк төлөн ситемигер тахсыбыт сахалы тораты салганар. Татыдағы баһарына часка саңа техника келді. Республикадағы аға күрәға чурапчы салаңыгар бет көхтөхтігі асты. Чахны өне әлбәк квартиралағы жерлерге бар көх төлінің көрі рестер тәрелтелері контроллы үрләні күйірді қанады. Бұғырдығы тейіне тұту онына олырар же коммунальны қағайсты өтін министрі Ирек Файзулин көтөхті. Гаха тоханыга тахсар сахал сетте 11 гына оборудование мәл тоғыттан болар дигән кине белдәде. Оттан олар же коммуналлык хайстыга сахалы торатары контролдур аны кетән көрәт дигәннәйнен. Аспыцылга да дүрнән этеннек 900 сагымын үстәлтә тахса җыбыт, этентән 112 сахал кихе әлүләх әчәй иләх булбут. Антон Юхэ бүрін әлігер аспыт күн көк төлін сетемігер сахал тақсы хұртты. Күні секкі часқа хетінері керен аварийіне біргеді газ тақсыр сірін көрдіген болан тұтар өмін үлетін сағалады. Көміға бүлі филиалын біргеді тікілі. Оты текке кехі 5 техник өлілі жүр. Білген сахал бар сірігер сірік әңәтілі табара тұрар, оттан газ ұтаға ағыр сірігер 100 мм-де қайы бары бары бұхарлынна. Олырыжы коммунальный хайство хочуылын айдарын саппас отту көкі хүрділер, бұлан бұғытынан үрімен бүгін түбіктен ехтәк. Аджамбыт беречінде бүтін бұл бұқпыт, Матыгаудың біременна изоляцияның тақтатан барам бұт, бүгін біремек бұтын сағылы жауыт. Мандық беречінде беге хербет қамныртан қайыр, газопроводы бұғатардан көбер, енік бейдеметі болар. Нек бұл бұл сөкөй дәвілен елаққа бастығы сұғы жай бұд бүйе білген. Социальный ғастағын ұлыққа керір. Бұл сылға сақа әрігер 2 тұхыншатан тақсы ғыл ұхай батығыр дері көк төлін ұтаға тиеға. Онына бұл үйлені сүрінгер ғаз тәрілтеті дөкіменлері үгіс өттін бүтімен бүтерін әрір. Социальный ғастағын тұхынан Екатерина Мосова сырдатыр. Намылуғын қамағаттан әйлеген ұлы Парниковтар бүкіғын саңа жиелергер кыстан, сандал сағы көрістілер. Алаға жиелергер күйок төліні келдерерге ғас оқтырын ұлан барытын әрде жағамыттарам. Арай тілгеға дере турба тиере қалбытам. Қатону социалны ғастағын тосқолығыр қапсан, 1-5 кепейкеті суық тілгелерін айғар дере тардыр болулар. Дей тұттар дөңға Жекерген экономикатығар ұлыған көме болады. Жекерген экономикатығар балатшы көме бұйыл 2 тұғыншыдан тақсы ғылға оғылуығым. Ол егер намға 113 жекерген кетер. Маныға нам кейінігер турбалар ғағы ағарар көмталарын ұлатынларын берехтірем. Примерно 10 заявка керен тұрар. Онтан ғарықтырғы стаяқтар тақсаліктер. Берген бұл стаяқтан нұрғыны Бүгін тақтылық, ерде, білген өлтірменен тәрдіқтар. Онтын ғорның ұғынылыққа ағыс 166 ғыл ұхай батығыр дейірі ғаз тұрбата сите тейбекі тұрар. Етір әрі көк төлін кейін ұтаға тергенеріктен 300 метрі ихінен ағар болағынам, ол онтын төлібірі суық ұхай балырғар ағылғықтырам. Критерий көп түбәрін ұғын специалистар тақсан көрілілер, бұны Ол доғар баттаспыдың кәнеттен, сағатыр әмтегі астарытты тілерден берер. Онтан қағайын 5 жылы егер жетігер ғағын келдері қытақ. Документы саяпқаны түргенлік чөкөтір тұғыттан социалны ғастағыңа әппеттеғ оператор тілді автобуғынан сылжан жоны көрсір. Бір онлық сырғы жекузгайға комсомол болу сатығар болан, жон ұрата барбаққа ұйталаста документарын ағылан берді. Бөніне автобуғынан марқаға, қатасқа, намыңа чөрапчыға тақсан, 200-тен тақса саяпқаны қомы бұттыра. Құлым тұтары егер тұғын бұрыған саяпқа ұжай керен тұрар, білеген бігеге бұл мобилі офиге ұлыстарынан ұйтан қалбы саяпқалары қомы ек бұт, оның тұн де үлебі тақалынлар болады. Бұл сайын болатын күтары үлебі ғоты барыға, Бұл сыл беге 330-тан тақса километр распределетінің газапровод тұтуық бұд. Газ тәрілдетін мәйттерем, сотары көменен мәға қағалас ұлығығар сыл жақтырам. Жонна мия документары үрдіттен мұң жақтырам. Оны ұрытан нардан баран бұйыл республикер дүнен 2 тұғыншыдан тақсы ғыл ұхай батығыр дейірі газ сетімен тардан берехтірем. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Жекускай.
Элиохме корат саңа баһалыктанна аспыт күн манна корат баһалыгынталар болжоган ине абы бар болла. Территориядагы бубардыр хамыгыя барылан төмүгү таһарда бубар кемигер соконы кехи тахсыбата өңсү кирбете. Ол курдук нахилене 30 сетте кереңе бирганы кыттынылла, оттон биен салай тогунган хетте ходай бирган кола хокумиян бейдин турорумут Сергей Шибляков инике көңө тагыста. Бир нигал Россия партия члени Иван Несмеловка бубардачы 30 сетте хылай 3 сотой бирганы колахын берди. Онын Сергей Шибляков Алехме Корат бахалыгынан талалынна. Эрде олорор же коммунальны кахайыстыва энергетика тутуу оны тупсарын оңору бапрохугар Корат мэрын холбуячынан үрелебиде. Жокускайга Ленин проспегин өрөмөнүгөр техника ахсанын икки төгүл элбетектире. Бутугунан главстрой терилте директор Алексей Варламов эхетиндерде. Техникалары септен костомут бору, кумагы, этенне, Örümüngü inertnay materialı taharga tuhanıqtıra. Kıhıngı sol sabıldır deri üle bütüyoğduyağ. Sukka heger COVID ırılağ 13 kihi balığa kildi. Opsaya 310 tübelte beletenne etinten 7-10 hette kihi jokuskayga Mirnay Öröynügar 35, Orto Kalımağı 34 öle uxumağa sürbekki. Allara Kalımağa 10 ağız, Gornayga Nürbağa 14, Onton Kekil Uska biten 13 kederi tübelte beletenne. Ilgıbı janı opsayağ sanıttan büngü kün turgunan 10 hette karenge birhene stacionar gamtener. Sukka heger biyen kihi ötürbüt sürünnen bıhıl bataqtır ılgalara beletenne. Laboratoriya 900'ten taqsa çinçi yiyen oğulunna. Оттон алталарыттан 11 дергер дери хаста хоголору ковид утарыры вакцинациялырга спутник МБХ бастакы компаниянын тухандыктарын сөп. Бутугунан эпидемиология, она микробиология национальный чинчеркинин директора Александр Гинзбург эхетиндерде. Москвага БХ-ны чинчер үлөнекелерине келеттен сагалыктара, кинери вакцинацияны сылгы бирде ахырнада олар эре барыта эпид балыгынеттен тутулуктахтен эрде этен турар. 32 номерде автоататагы баһарына час автопарк атасаңа техникаленне. Баһартан сырактаг болуугу ыйтылдар үлөне хамнаһы оны саңа техникане. Тататагы устар белек бит билисте. Үс караул сопра Александр Слесов алты сылын тататагы баһар урасул успага үлөлеш. Саңа модон техника бут уралмасыналар бута тегине атакка кеңе коңа аны тарелерден толуру хачылы бута тута харакка барагалар дир. Шүйдүк. Тай үрете ажабыт, опардар мустамбыт. Тан хамасына да хамасына уллады. Кыга уга хиттак булак. Тан да буйса вас халлан шиддин лиддана да хамыт. Бартын насуган жүрөтөн холбан көрөн, уу берен көрөн берекелектек бит. Кемиктен кемигер баһарына частыра нал техниканын катчы тусала программа көмөтүнөн барар. Саңа калбит алты купта КАМАЗ массына улус кинигер үлөлөйөгө. Сахарин Агабалыга Асен Сергей Николаев онна Сахапори Видесуатын көмөтүнөн финансовый лизингденге бу ханга базарына техникалары ылла ол курдук бияга бу асы соро КАМАЗ келле ханга масына көрө курдук бу масына бияга пажан өтүк көйдө кары болду басты көнө мында баһана часканадан келле ол курдук бу пажан часка эки основной бир абыбы мас онна бир арсыз 14.131 ген техникалар баалар. Бахар турар түбәлтетигәр каз 1 минута күнде. Онын быһылан тақсыгын әрдә сәләппи тордук ден сананан туста сулс бөлеһеттере. Бахары сәләттер жоғыз тәлелләр ағалан нәһәлейнеға тұр ораллар. Бир дилән жон тәлелттәләр үләһеттерігә куһынан сакастыһар болбуттар. Бу күннәргә чуранчы куһыяннар үләхтәрен туттылар. Каз 1-ге ыалга әме бу тәлелттән өңө маннык заказ ылбыттара нахайгаллах. Би маннык хантан Kahan baran koğrattan ıtlağı ıqpıdı. Onu bu tığa sirger. Biyağa pajarını çağıstır mannık ağalan berelere. Allah uçuk ey. Bilegin bahartan sereqteğe bolu naha sıtır qayda. Qaz birde kihe ol toğu taba öyden baharına izveşatilleri. Bu mannık kıp kıra batırayıkanan barar terilleri ılan bayağı diyağıtın bahar odutun kömüskün ergit nadalağ. Bu kurduk tahtatağı bahar odur sulus bölü hettere seletir ulağa ügüz boğumtaların uğrallar. Bıhılan taqsar tübeltetigar tüynleri künleri kömüğü tiyerge belemler. Vera Matveyeva, Stepan Antastırov, Saha Televideniyete, Tahtta.
Республикага хоргор мостах булырыңыз лары кехле хетте дехете бирхене билинне үтү балавай ыгын 9 сылы үздехете бирхенүрдете отто хортопу 6 хеле хетте бирхенел бакостон бутонун агра стартап сүмердехен карата хоргорлак конкурс 2019 сылтаны тылан сүстен такса ки гранлан фермер болбута оттон быйыл сүмердехенге документтары боюстата ылыктыра конкурска 9 миллион тырылына аны бастын бизнес бланнахтыр лестектре мутан 6 миллионге тиелыктыра онно кеккерде билдек Kolabrik 2 milyon tenel bağı sotanır can 2 ülke hittah buluqtahtar bulanların opsay sumatın 11 hını beylerigar bar buluqtah. Qaz bildik ittahçıga gran kördür sumatıttan 11 hını beytigar bar buluqtah. Kıtçağıbıta. Onu ton horoq behi jıqa haist olar. Bıt 11 hını uppattar. Kolabrı 11 hı sürbe bir hınların uganlar setihili ahtıgı tüle dillerin. Bege turuktağ üle dillerin bulan nahtarın tüködürüdür bulağıdı. Hamay kire ilde ben qaz bildi gran humatın 2 milyonun ayı bildi üle mesletin arayır. Çorapçılığın sılan nehelegir iki gün ustata Respublika tağı ağa kürağa bettin ağın ahtı gasta. Mana tatattan çöproftar jek ergen muğutur kıyla hatın süger çeskete kistiler. Salgı Anna Semenova sujeter körüm. Aspıt sılgı Respublika tağı ağa kürağar çorapçılığın sılan nehelegitten Semen Ona Vladislav Makarov'ta jek ergen kıyla ağınan taqsan bayılgı kürağ bu nehelek kıydılınna. Mana barda 10 hette hamanda 15 ulustan kelen kıydılınna. Tühe de sedbikte ahtırlağ kümbollar kürötçü ügürü himuhunna. Saka erjonları çakçı vannık illerinden, ataklarından ülülen sühü ağası itten olur olur gör bu hüddak tuhalak tuh. Ağa bunu ol bir gül ile enlere diyen manlık olur. Min beyim diyordu Allah kıyımın. Enne gınan bu notun ulatları manlık ulağa takay budum. Ulatlarım ulaqatlar barı. Kürek beğeni bilihinleri video roligi dene össe 6 tühme anan barda. Ol tümegar tahta luhun doğru köylükten çöproftar cekergen Muğutur kıyılağının tağıstılar. Onunla Respublika Ağa Bağlıgın anal bilihinen kvadrat siklinden nağradalanılar. Erde 2015-16 yıllarda Uluhan Olbunan Respublika bastağı Onunla bu Orto Olbunan Bılırın hüppe bir hıllaka Hüppe bir sıl ıtıllar ağa kürağar ikis meste bol bu put. Bu yılgı terehenge oluq. Bu bir nelek bit, bir ulus put. Somoğulu huta bu tümüge bu siti hibit kıyıga tağısta jen etevi. Otun ikis mestege aspıt sılgı hüs mestene ılbı çürapçı bol tonu tuttan kervaşarkinler cekergen tağıstılar. Onna motosikil biriyi tuttular. Hüs mestege jokuskaytan vinakurovta cekergen tağıstılar. Onna çürapçı luğun bağlıgıttan ubaha sertifikatına nağradalan. Оттон республикадагы ага лигатын салаячыта Айхал Габышев анал бирийин ымырса сертификаттарын Кирвашаткинарга 14 местеге тактыбыт Аммалуһуттан Федоровта жекергеттерге туттарда. Анна Семенова, Яна Седарышева, Эдуард Макаров саха телевидениете чурапчы. Мучастасынын мутитенник келер эфирге кырсык кадири.